4 techniques pour ne plus souffrir de bruxisme. Le bruxisme se caractérise par une contraction de la mâchoire et un bruit de grincement, généré par le frottement des dents. Dans la majorité des cas, le bruxisme se produit pendant la nuit et peut provoquer de nombreux problèmes et des douleurs, comme par exemple une érosion des dents ou des plaies. Dans cet article, nous allons vous présenter les meilleures techniques pour ne plus grincer des dents. Quelles sont les causes du bruxisme? Comme nous l'avons précisé auparavant, le bruxisme se manifeste par une forte contraction de la mâchoire et par un grincement des dents supérieures contre les dents inférieures, soit par un glissement horizontal, soit par un mouvement allant de bas en haut. C'est une mauvaise habitude, ou un tic, qui est similaire à l'onychophagie par exemple. Il s'agit d'un acte inconscient et involontaire, c'est-à-dire que les personnes qui en souffrent ne se rendent même pas compte qu'elles sont en train de serrer leur mâchoire. Les personnes touchées par le bruxisme en souffrent le plus souvent durant la nuit, pendant qu'elles dorment. Leur mâchoire et leurs gencives sont très douloureuses le matin, et dans les cas les plus graves, elles peuvent remarquer qu'elles ont des morceaux de dents manquants, à cause de la friction et de l'oppression qui s'exerce sur elles. Les causes les plus fréquentes du bruxisme sont très diverses, mais sont toutes en relation avec les émotions et d'autres aspects psychologiques. Le stress. Certaines personnes vivent des périodes de stress prolongées, pendant des semaines voire des mois, et elles doivent donc libérer d'une certaine manière ces tensions accumulées. Ces personnes se mettent alors à grincer des dents, et à serrer très fort leur mâchoire. L'anxiété durant certains moments de l'existence, comme le mariage, la naissance d'un enfant, un déménagement ou un voyage en couple, nous vivons des périodes d'angoisse assez intenses. Les tensions peuvent donc être libérées par l'intermédiaire d'une contraction de la mâchoire. Le contrôle des émotions. Si une personne est introvertie, qu'elle a des problèmes familiaux ou qu'elle n'a jamais appris à communiquer ses émotions, il peut être difficile pour elle de parler à ses proches de ce qu'elle ressent et des mauvais moments qu'elle vit. Toute cette retenue d'émotions négatives peut entraîner du bruxisme. L'épuisement mental durant les périodes d'examen, de forte pression au travail, ou d'efforts intellectuels intenses, les cas de bruxisme augmentent à cause de la fatigue mentale importante qu'entraînent ces cas de figure. Quelles sont les conséquences du bruxisme? Certains des effets produits par le bruxisme sont des douleurs dentaires dues à la forte pression, des douleurs dans le cou et dans la nuque, car la contraction de la mâchoire entraîne des tensions dans cette zone du corps et provoque une posture inadaptée. Des problèmes dans l'articulation temporomandibulaire, ce qui peut provoquer des troubles de l'audition, une usure des dents, qui deviennent plus sensibles et plus faibles, ce qui provoque des caries, la chute de petits morceaux de dents, des gingivites, etc. Des douleurs ou des gonflements de la mâchoire, de l'insomnie à cause des douleurs dentaires, ou à cause du stress intense. Comment traiter le bruxisme? Éliminer les tensions en premier lieu. Il est important de libérer les tensions accumulées, d'une manière saine. Le stress et la nervosité doivent être éliminés avant d'aller se coucher et il est important d'apprendre à contrôler ses émotions. Essayez de vous débarrasser de toutes les choses qui vous préoccupent, de tout ce qui vous fait mal ou qui vous déprime. Vous pouvez par exemple essayer de faire du sport, d'arrêter de faire des heures supplémentaires, ou de choisir une matière en moins à l'université. Ces petits changements vous permettront de vous sentir mieux. Si le bruxisme est provoqué par une accumulation d'émotions non exprimées, commencez à parler à vos proches de ce qui ne va pas. Faites face à votre miroir, confiez-vous à un ami, ou consultez un psychologue. Le fait de parler de ce qui vous préoccupe va vous permettre de trouver une solution à laquelle vous n'auriez jamais pensé auparavant. Ne gardez pas le silence si ce n'est pas nécessaire, et ne laissez pas les mots bloquer dans votre esprit, car c'est vous qui allez en payer les conséquences. Faites de l'exercice. Faire du sport est une excellente manière de libérer les tensions ainsi que d'éliminer le stress qui peut entraîner une contraction de vos mâchoires pendant que vous dormez. Certaines personnes affirment que la meilleure manière d'éliminer les tensions est de pratiquer un sport très intense, comme la boxe, le kickboxing, le spinning ou le marathon. D'autres préfèrent des disciplines plus tranquilles comme le yoga, le pilate ou la natation. Si vous ne disposez pas de beaucoup de temps libre, essayez au moins de marcher un peu chaque jour, de danser chez vous, ou de prendre les escaliers à la place de l'ascenseur par exemple. Ainsi, vous vous sentirez plus détendu, et vous ne souffrirez plus de bruxisme. Supprimez certains aliments de votre régime alimentaire, vous êtes ce que vous mangez.
Si vous consommez certains aliments, vous aurez tendance à vous sentir plus stressé et anxieux. Si vous souffrez de bruxisme, éliminez les aliments suivants de votre régime alimentaire: le sucre raffiné, les sodas, les aliments frits, la junk food, le café, le chocolat, le vinaigre, les jus industriels. De plus, la majorité de ces aliments ne sont pas bons pour vos dents, car ils fragilisent votre émail. À l'inverse, les fruits et les légumes, surtout crus, sont excellents car en plus de vous rassasier, ils vous apportent tous les nutriments dont vous avez besoin. Essayez de boire des smoothies ou des jus naturels plusieurs fois par jour, et incluez de la salade et des pommes à votre dîner. Buvez des infusions tranquillisantes. Vous pouvez boire ces infusions à n'importe quel moment de la journée, mais il est fortement recommandé de les consommer 1 ou 2 heures avant d'aller vous coucher. Les plantes les plus relaxantes sont les suivantes: la passiflore, l'anis, la menthe, la camomille, la fleur d'oranger.